Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кризисэз алонэн герӟаськем катчектосъёсты дасянэз но юнматонэз Кун Кенеш туэлы валтӥсь ужпумъёс пӧлы пыртэ. Со сярысь ивортэмын вал парламентлэн 15-тӥ сессияз. Нырысь валысь сессиын 23 ужпумъёсты эскерыны чакламын вал, но ужан радлыксэс депутатъёс паськытатӥзы. Соос кулэен лыдъязы кылзӥськыны премьер-министрлэсь Виктор Савельевлэсь кризисэз алонъя план сярысь ивортонзэ. Мукет Россия улосъёсын сямен ик, таӵе ужкагаз шаерамы но дасямын. Экономикаын шуг-секытъёсты палэнтыны юрттӥсь амалъёс пӧлын одӥгез — оптимизация. Правительствоын ортчиз оптимизация, кӧня ке министерствоос быризы, шуом, но соослэсь функциоссэ мукет министерствоос али лэсьто. Госсоветын тоже таӵе уж мынэ, контрольный комитетын ми уже 10 процентлы сократить каримы ужасьёсты. Озьы ик Государственный советын аппарат тоже сократить каремын луоз. Та сессия отчётъёсын узыр вал. Владимир Невоструев вераськиз удмурт парламентлэн миым ужамез сярысь. Депутатъёс азьын отчёт лэсьтӥзы адямилэсь эрикрадъёссэ утёнъя уполномоченной Михаил Кокорин, кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин. Калыкен быръемъёс озьы ик кылзӥзы егитъёслэн парламентсылэсь тӧрозэ Роман Соловьёвез. Эшезлы юрттон вылысь сессие лыктӥз Александр Евсеев но. Егитъёслэн парламентазы со ЖКХ ужпумъёсын вырись комитетэн кивалтэ. Ужамы, малпаськимы, законопроектъёс но кылдытъямы, шуом. Соин ик мон малпасько, туннэ отчётэз депутатъёс, Кун Кенешысь депутатъёс умоен лыдъялозы. Сессиын кык депутатъёслэн, Алексей Алексеевлэн но Павел Титовлэн, ужэскотъёссы дырызлэсь вазь дугдытэмын. Ватсаса быръёнъёс ортчозы куарусёнэ, огъя куара сётон нуналэ. Калыкен быръемъёс озьы ик адямилэсь эрикрадъёссэ утёнъя выль уполномоченной понна куара сётӥзы. Элькунлэн тӧроез та уже Вениамин Соломенниковез ӵектӥз. Эскеремын вал элькунлэн туэлы бюджетаз пыртыны ӵектэм воштон-ватсанъёс, пиналъёсты патронат амалэн будэтон но куд-ог мукет ужпумъёс. Юлия Александрова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шуг-секытъёс шоры учкытэк, туэысен гурт школаосын ужась егит дышетӥсьёс уксёен юрттэт басьтозы. Ортчем арын таӵе пуктэт кутэмын вал элькун кивалтэтэн. Озьы одӥг ар ужам бере егит дышетӥсь 40 сюрс манет басьтоз, кыкетӥез ар понна 60 сюрс манет, куинь ужам ар бере 80 сюрс манет. Тазьы егит ӧнерчиос мылкыдогес гуртъёсы вуозы, шуо та воштӥськонэз ӵектэм муртъёс. Но Кун Кенешысь дышетонъя, лулчеберетъя но егитъёсын ужан политикая ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Наталья Сударикова та воштӥськонэн шугъяськытӥсь югдур но кылдытӥм шуыса пусйиз. Солэн верамезъя, таӵе юрттэт куро кар школаосын но. Уго педагогъёс шаерысь вань дышетсконниосын уг тырмо. Шаерысь дышетсконниосын уг тырмо дунтэк сётъяськись учебникъёс. Озьы 80 процентэзлэн гинэ дышетскисьёслэн кулэ книгаоссы бюджет чотын басьтыса киязы вуэмын. Дышетонъя но наукая министрлэн Алексей Мирошниченколэн верамезъя, учебникъёс басьтыны бюджетысь 57 миллион манет висъяны чакламын. Уксё уз тырмы, министрлэн верамезъя, нырысь ик книгаос басьтоно дышетонъя кун стандартъёсы потӥсь пиналъёслы. Та ужлы ог 90 миллион манет кулэ. Нош вань дышетскисьёслы дунтэк учебникъёс сётыны бюджетысь ог 200 миллион манет висъямын луыны кулэ. Автобусъёсын мынон-ветлон дунъёс 10 процентлы кулэсмозы. Та воштӥськон ужалоз электронный кошелёк карталэн кузёоссы понна. Но пусйыны кулэ, дунъёс кулэстэмын луозы южтолэзьысен куартолэзёзь, 10 часысен 15 часозь гинэ. Воштӥськонъёслы луыса, автобусъёсын мынон-ветлон 15 манет сылоз. Нош город сьӧры ветлӥсь маршруткаосын дун кулэсмоз 2,5 манетысен 15 манетозь. Ижкарын улӥсьёс «Донорская весна» акци улсын вирзэс сётыны быгатозы. Мылкыд карисьёсты вир басьтон элькун станциын 2-тӥ южтолэзе возьмалозы. «Нимысьтыз саклык егитъёслы» акциез ортчытӥсьёс пусъё: ӵапак соосты тросгес кысконо та уже, верано вир сётонлэн кулэлыкез сярысь. Но пусъёмы на, вир сётыны быгато котькуд мылкыд карись адями, куронъёс но трос ӧвӧл, но соос вань. Тӥледлы 18 ареслэсь тросгес, мугор секталад'ы 50 килограммлэсь уногес но висёнъёстэк луыны кулэ. Удмуртилэн нуналъёсыз ортчозы Россилэн мерлыко палатаяз. Со сярысь кенешиз Россия президент дорын Удмуртилэн оскем муртэз Светлана Смирнова мерлыко палаталэн секретареныз Александр Бречаловен пумиськылыкуз. Отын ик пусъемын вал элькунысь экономикая но мерлыко ӧръёс лулчеберет удыс ар ӵоже Москваысь пӧртэм площадкаосын возьматэмын луозы. Нош куартолэзьлэн пумаз шаермы пумиталоз Россия улосъёсысь куноосты. Ижкарын кыкетӥез огъя Россия форум живых городов нимам ужрад ортчоз. Таяз радэ со сӥземын луоз Пётр Чайковскийлэн юбилеезлы. Дано композиторлэн юбилеезлы сӥзьыса «Удмуртия» издательство нимысьтыз книгаос дасяз. Чакламъёсъя, дано улосчимы сярысь берпуметӥез издание 25 ар талэсь азьло поттэмын вал. Югдурез тупатон вылысь ик туспуктэмъёсын нимысьтыз бичет дасямын. Чайковскийлэн улон-вылонэз но сое быдэс дуннелы тодмо карем ужъёсыз сяна, книгаын бадӟым саклык висъямын крезьгурчилэн вордскем карезлы, Воткалы. Толэзь ортчыса нош лыдӟись кие вуоз ни кыкетӥез книга. Со чибори ӧз луы ни, со луоз сьӧд но тӧдьы, нимаське со «Наш Чайковский», солэн авторез Рудольф Андреевич Минин. Со книга дасяське на, но малпасько, толэзь ортчыса, сое но ми лыдӟисьёс доры вуттыны быгатомы, соин ик Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилеез пумитамын луоз кык книгаен. Бадӟым удмурт диктант туэ 18-тӥ южтолэзе ортчоз. Шонер гожъяськыны быгатэмзэс эскерыны мылкыд карисьёсты витё Удмурт университетын. Нош кин отчы вуыны уг быгаты, ӧтиськом диктант гожтыны радио пыр. Ньылетӥ арзэ ни «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания меӵак эфирын та ужрадэз ортчытэ. Бадӟым удмурт диктант акцие пыриськыны быгато палэнын улӥсьёс но. Радиоез меӵак эфирын кылзыны луэ «Мынам Удмуртиелэн» сайтаз. Ужрадлэн тужгес секыт люкетэз оскемын дышетӥсьёслы. Ыстэм вань ужъёсты эскерозы но дунъялозы удмурт кылосбуръя факультетысь ӧнерчиос. Пӧртэм почеркен, пӧртэм гожтэтъёс вуо. Туж тросэз соос пӧлысь кыӵе ке но дэмланъёсын, и ми тыршиськомы со ӟеч кылъёсты но вераны адресатъёссылы, шуом, кыӵе ке но куронъёслы но маке ответ но куд-ог дыръя гожтӥськомы. Соин ик вот милям функцимы, шуом, со диктантэз гожтӥсь но сое эскерисьёс вискын кусып возён. «Ми вераськиськом удмурт кылын» — таӵе ним улсын Кезысь лыдӟиськонниын акция радъяське. Сӥземын со анай кыллэн калык куспо нуналэзлы. Кӧня ке нунал ӵоже ини Кезысь лыдӟиськисьёс библиотекаын удмурт сямен гинэ верасько. Кез библиотекаын анай кылмылэсь кузёяськемзэ адӟиз но кылӥз Вероника Ваулина. Тани тӥ тань военной книга. Татын трос мынэ. Валентина Лекомцева Кез библиотекае пиналъёсызлы книга басьтыны пыра. Нылкышно удмурт ке но, библиотекаын ужасьёсын ӟученгес вераське, нош туннэ удмурт кылын. Пӧрме ӟученгес малы ке но, удмуртэн вераськоно вал но, со уггес пӧрмы ни. Но со акция, удмурт сямен библиотекаын вераськон, со туж умой акция мыным потэ. «Вераськиськом удмурт кылын» нимо акциез Кез библиотекаын нырысьсэ радъяло. Пырон азьын ик гожтӥзы, анай кылын вераськоно шуыса. Лыдӟиськыны трос ӟучъёс но мукет калыкъёс ветло. Акци сярысь тодыса, соку ик удмурт кылын тунсыкъяськыны кутско. Со ӟуч кышномурт но сыӵе прямо ӟечбуресь шуыса пыриз. Туж пе умой та акцияды шуыса, туж пе яратӥсько, но со мадиськиз ӟуч сямен но, туж пе яратӥсько удмурт кылэз. Туж, туж люблю, люблю, шуэ но, собере мон солы верасько, туж яратӥсько, туж, туж яратӥсько, со шуэ. Озьы тӥни мадиськимы ми соин. Лыдӟиськисьёс пӧлын Лилия Макарова. Акция сярысь ёрос газетысь тодӥз, тунсыкъяськонэз библиотекае вуттӥз. Солы соку ик удмурт книгаос ӵектӥзы. Соослы но уго акцилы луыса тунсыкъяськон йылӥз. Библиотекае ветлӥсько ӵем. Басьтӥсько журналъёс, книгаос. Удмурт кылын туэ лыдӟи «Аналтэм сяська». Удмурт кыл со анай кыл, сое вунэтоно ӧвӧл. Нырысьсэ ик адями кылзэ вера, анаез шоры учкыса, анай шуэ, атай шуэ. Кызьы сое вунэтод? Кез библиотекаын акция арня пала гинэ кыстӥськоз, но ужрадлэн пайдаез шӧдӥськиз ни бере, оскон вань, удмурт лыдӟисьёссы азьланяз но анай кылынызы вазиськозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ужтэк кыллем кышномуртъёс уже интыяськыны быгатозы праздниксы азьын. 5-тӥ южтолэзе соос понна Ижкарын нимысьтыз ярмарка радъямын луоз. Татчы вуэмъёс тодматскыны быгатозы ужъя рынокысь огъя югдурен, соослы вералозы вакансиос сярысь. Со сяна, юанъёсын вазиськыны луоз уж ӵектӥсь предприятиосысь ӧнерчиослы. Та дыр понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Иворъёсын адӟытонмы эфире потоз 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.